Nyob zoo na, nyob rau nej txhua leej txhua tus dua. Hnub no kuv niag thaub wb mus thauj ib qho niag paj dawb no pem kuv niam lawv tsev yom, coj los hlawv vaj na no. Rau qhov tias hnub ib kuv muab khawb tau tas thiab ho muab tsoo tau tas ces hnub no pem thauj ib qho paj dawb pem kuv niam lawv coj los hlawv no. Ces kuv kuj ho yuav los muab hlawv li no ze no rau kom tag rau. Ces hnub ib kuv muab nthua tas, ces muab khawb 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 rau ces muab tsoo tau ces hnub no yuav muab hlawv, ces cog zaub rau. Mus thauj kuv niam ob peb pob cov niag paj dawb coj los hlawv rau. Txiav tau peb pob no ces kuv yuav hlawv no ces kuv mus thauj coj los hlawv ua ntej rau, ob peb hnub mam li mus txiav rau kuv niam no. Ces hlawv no mam li cog zaub rau thiaj zoo. Tsis no twb yuav tsaus ntuj, tias tos kom tsaus ntuj mam hlawv tab sis mas tsam ntuj ho los nag ua ntej rau lawm no ces muab hlawv kiag rau. Tshav kub thiab ntaiv kawg. Tes kav tsij noj. Niam kuv tuaj tau ob nyuag tso muab txiav noj tag. Txiav noj tag tsis txaus noj yam tooj yam. Nqhis dhau li. Kav tsij txiav noj mas. Tsis muaj chaw cog, ib phaj twb tias kom kuv nqa tsob niag kab txib dub tom coj cog no tab sis kuv tias tsis muaj chaw cog no thiab. Cog rau qhov niag zoo yam qhov nrad mas thiaj li zoo thiab. Koj muaj dej cov kab txib dub no mas qab rau cov koj kab txib dub. Phom thiab qab zib rau cov koj no. Tooj pas nqa qais tuaj phob rau koj pas. Yog noj ces yus nqa yog. Qab zib kawg yom. Hlawv vaj thiab ces pob pob thiab cuag hlob los sab nram no thiab. Tsis tau tev tshiab ntag. Ntshe yuav tau ntau, moo hlais tes thiab ntuj tsis txawj ua ces tsuav phua kiag rau nws noj mas. Koj muab ua koj kuas koj kom thoob ces koj mam tib dam rau hauv mos. Koj ces ntshe txawj ua ntshe tsis tau noj. Koj paub lawv ntuj. Zaum no tshav kub heev heev, tsom mas ntsej muag li ploog. Koj phob kiag noj ces tas lawm mov tooj. Ntshe tau tes tshiab ntag. Twb ua phom moj thiab. Tooj tos tsis tau li Tooj yog. Tooj, tos tsis tau li via, koj puas nqhis a? Phob tes kab tsib mas koj phob tes tuaj twb noj txaus noj. Tes lawm tawv tuab mos. Tes koj noj nkaus twb tsis pom khaws. Tes koj ib nyuag nyiag zog koj los tsis laib kawg mas. Ntsej muag li ploog. Tsis los. Zoo mas. Thiaj li phim yus mos. Ci ces ntsia nkaus yuav ntsej muag dub na, niag koob na. Thaum pos pos huv tsaus ntuj nti mas thiaj ntsia nkaus yus thiaj kheev. Tau vaj pem no, tshav kub, kub tag tsis tag. Tshav pob lwg kab tsib, tes mas tes tuaj tuaj, noj nws thiaj tsis muaj hlab, tes tuaj koj thiaj tsis mas nkaus noj tsis pom khaws. Noj puas qab? Noj nti pov tseg na hov nqos. Nqov thiab. Muab coj mus zom ua kua haus Tooj yom. Cog lawm kom ntau, muab coj mus hau suab thaj. Kab tsib. Yuav lab koj los no zom kua haus. Muab zom kua haus cov niag caiv, zom puav kua lij nrog tib si. Ces haus. Thua cas koj noj, cas koj noj. Kuv noj kuv saib lawv qhov ncauj no. Zom sab zoo ntawd yom, koj li puas zoo ntawd? Koj li puas zoo ntawd? Xav los zom. Yus noj kom lawv ncaj ces yus tsum ntxo pem no, zom pem no, no. Pom qab. Kawg puas yog? Koj tsis noj, noj tshum ntsej muag. Qab dhau. Ua qab. Koj nti dab koj nqos nrab li. Muab koj ib txoj saw rau phaub coj. Koj puas kam? Koj puas kam? Los tsis kam. Pab neb txoj rau phaub coj. Los muab koj ib lub nrov dub dub no rau phaub coj. Muab rau koj. Los muab koj. Koj pom neb ob niag nkhaus los muab rau phaub coj. Koj puas kam? Yom, twb yeej tshuav ib lub nyob puag saud yom. Tshuav ib lub nyob puag saud no, hnub es poob los koj phaub mam coj. Yom, hnub poob los koj phaub mam coj yom. Muab hlawv tau tiav tag no ces kuj ho yuav los khaws cov niag kub tsis tshua zoo cov no coj mus pov rau ib pav niag nws kub heev. Cov no, cov no yog xyoob yom, kuv khaws kuv txiv ib co niag xyoob coj los hlawv rau thiab. Hlawv tias hlawv xyoob rau no mas nim zoo li thiab no yom. Ces kuv thiaj li khaws ob peb tug thiab txiv ob peb yaj no coj los hlawv rau, es kom nws ho ib nyuag zoo zog thiab kom nws ho tau chim ntau zog no yom. Cov niag paj dawb uas wb mus thauj pem kuv niam los no ces yog kuv niam txiav xwb. Kuv rau kuv niam tias kuv niam tsis tau maj hlawv ces kuv ho ua tau kuv li thiab no yom. Ces kuv mus muab thauj coj hlawv ntej rau kuv mam mus pab kuv niam txiav no rau qhov tias kuv tsis nco qab txog kuv twb los khawb tau tas ces mas tias ho yuav hlawv thiab no. Thaum ntej mas kuv xav tias ua khawb tsuag tag no tsoo no ces cia tseb zaub xwb, tab sis ua li tsis tshua zoo yom, ua peb lwm tsis tshua zoo ces ho xav muab hlawv thiab rau qhov tias twb tshav tshav kub thiab ces muab hlawv rau seb ho puas zoo thiab no. Kuv niam ho txiav tau thiab niam ho tsis tau maj hlawv no ces kuv thiaj li mus muab thauj coj los hlawv rau. Es peb hnub no ces mam li mus pab txiav rau kuv niam rau. Ces kuj muab khaws hlawv li no rau pob li pob, tshav kub thiab mas ntaiv li tiag li kuv los hlawv no. Tam sim no ces kuj ho yuav los rheeb cov no rau pem rau nrad thiab kom nws ho thoob rau pem rau nrad no, rau qhov tias paj dawb tsawg ces nws kub tsis thoob yom. Yog tias yus muaj ntau es yus mus txiav liab ntau no ces koj pov kom thoob kiag pav no thaum koj hu no mas thiaj yam zoo os. Rau qhov tias paj dawb tsawg tsawg ces lawv ua no rau kom nws ho ib nyuag kheev zog no. Cov niag av no ces txawm hlawv paj dawb ntau thiab tsawg los thaum kawg ces yeej tau leej pw rau thiaj tau noj xwb os. Cov niag av tiaj no na, koj tsis rau pua ces yeej tsis zoo li thaum nws pib loj, thaum nws pib nyuam qhuav loj mas nws ntsuab ntsuab os, dhau kiag qhov ntawd ces pib daj zus daj zus ces yeej kawg rau pua mas thiaj tau noj. Tab sis yog tias tej pav niag koj rau ntau los thiab no, koj hlawv ntau ces nws kuj zoo thiab, kuj ho zoo kuj ho txaus noj thiab no. Ces xuas lawm ces yeej yog tseb pua ntau xwb. Es kuv ua li peb plaub pav no ntej yom, rau qhov tias cov tom ntej kuv nyuam qhuav rov qab txiav tau ib co niag tsis tau qhuav ces kuv niam los txiav lawv tsawg ces kuv mus thauj peb pob coj los hlawv rau cov tom no ntej tso. Es ho ua cov tom no peb pav ntej kom ho tau noj rau mam ua cov tom qab thiaj li. Koj tib npaj ua ces txog thaum noj ces ho noj tsis yeej thiab ho laus tag nrho lawm. Ces ua ib co ua ntej rau mam li ua ib co no yom. No ces kuv kuj yuav lawv w quav cov niag kuv w nram no ces yog kuv cog tau ib qho niag pum hub thiab cov niag pum hub txoom na, ib co niag luam laws rau. Twb tsis tshua zoo li os, kuv twb cog tau ob hnub ib tab sis mas twb tsis ywg dej ces ob no mas rov qab los ywg dej rau mam li rov qab w quav rau, thiab mam li ho ywg ib qho puj rau yom. Kuv los nphoo qhuav li no rau kom thoob tag nrho peb plaub pav ntawm no rau, kuv mam rov qab los muab hu kom nws tus tus rau. Es tag kis kuv mam li cog zaub rau qhov tias kuv nyuam qhuav muab hlawv tag no ces nws tseem sov sov, cov niag av tseem sov sov ces cog zaub mus cas ces ho tsis ciaj thiab. Ces kuv ua tag ces mam li ho ywg dej rau, ces mam cia tag kis rau mam li cog no. Ces kuv kuj ho los w quav kom thoob rau cov pav no. Koj w cov niag quav no nws tseem nkos nkos, nws twb tsis tau qhuav. Koj yog coj los w ces nplaum ntxias, coj los txog ces koj tseem muab txhwv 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 no, nws thiaj ntxheev yom, ces koj mam los w li no rau xwb os. Rau qhov tias nws nkos nkos ces maj mam w li no rau, es kom tau chiv me ntsis zaub thiaj zoo thiab. Yog yus ua ib zaug cia li tau los ua ces caum puas tau noj li. Qaib los qaib nkag ces ua los tsis tau noj ces teeb cais ua kom zoo rau, es zaub thiaj zoo thiaj tau noj nyob ces ua tej no xwb. Koj tsis ua tej no ces yeej tsis tau noj li, twb tsis paub mus khwv dab tsi li thiab ces kawg ua tej no thiaj tau noj kom tau me ntsis noj. Zaub los kim kim li thiab tsis muaj nyiaj yuav zaub noj li os lawm. Es thiaj los ua tej no rau hlawv no kom cog rau kom nyuag zoo zog no. W quav tag ces ho yuav los muab es hu no, muab hu pem hu nrad no kom es nws sib qhaub nrog cov niag av yom. Ces mam li kho kom nws tus tus rau cov niag av no, muab khawb muab tsoo nws tsis tshua mos, cov niag av no muab ntsis tawv, ua ntsis ua lub daws. Nej ntsia no mas zoo li mos mos tab sis kuv hu ces yeej ua lub daws tab sis ib nyuag kheev kuj tsis lub npaum cas thiab. Ces muab hu mus hu los no kom nws tus tus rau kom nws ho sib qhaub nrog cov niag chim pas tag kuv hlawv no rau thiaj nyuag zoo no. Hu rau pem rau nrad kom thoob plaws cov niag pav no rau. Tag kis kuv yuav cog ib qho niag xas las, kuv yuav tau ib qho xas las los coj los cog thiab yuav rau cov niag zaub paj. Peb ces yeej tsis noj zaub Hmoob li, noj zaub paj nkaus, rau qhov tias zaub paj nws ho qab thiab nws ho tuaj sai thiab. Ho xim zaub paj dua, tsis tshua noj zaub Hmoob, zaub Hmoob ces yeej qab tab sis mas txog thaum yus tsis muaj nyiaj noj zaub ces thiaj mam tseb, thiaj mam tseb rau qhov tias cov niag noj zaub Hmoob ho tseem tshuav thiab yom. Thaum ntawd kuv niam ho nqa tau ib qho los cia thiab ces twb tseb tsis tau tag ces tshuav ib qho thiab. Ces kuj ho muab hu li no rau kom thoob rau. Li no ces kuj ho yuav los muab cov niag pav no ywg kom nws txiav kom nws xob es kub kub tag kis thiaj zoo cog zaub tseb zaub cog. Rau qhov tias nyuam qhuav muab hlawv tag no ces tsis zoo cog thiab. Kuv tias kuv yuav cog xwb no tab sis cia seb kuv yuav cog los kuv yuav tseb. Rau qhov tias cog no mas nws ntev thiab nws yog tuaj tsis tuaj ces qig qig noob zaub. Ces koj w no ces tuaj ces yeej tuaj, yog koj txawj w ces koj yeej tuaj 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 li thiab cov niag zaub no. Cov niag pav no tej niag pav me ntsia nkaus li yom, tej niag pav dav dav tab sis tej niag pav me av ces me me ces ua ib pav rau, ib pav cog cov zaub tod zaub pem rau. Lam ob peb yam zaub tab sis mas ib pav no noj ib ob pluag ces twb du lug. Kuj lam muab tsom tsom no rau peb saib xwb, nej cov saib los nej ho pab txhawb nqa thiab ho pab sau sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua na.